motor. Pero pare, yung motor dapat paatras. Okay. 1, 2, 3. Ngayon, race naman ng motor. Ha? Doon ulit yung starting line. Sa tulay ng stand-up hanggang tulay ng Sunny. Motor. Pero pare, yung motor dapat paatras. Bawal lumabas dito ha. Dapat nasa daan lang. Bawal nasa brown. Dapat nandyan lang kayo sa daan, okay? Okay. 1, 2, 3. Go! Last chance na, pre! Go! Go! Sagala mo, talsik, pre! Atras! Paatras lang! Sagala, lumabas ka, pre! Lumabas ka! Okay, tuloy mo, pre! Tuloy mo! Pwede magkamali yung dalawa! Pwede magkamali yan, pre! Bilis! Pre, tuloy mo yan! Tol, nakikita ko kayo, Ah! Error lang katapat dyan, pre! Pwede magkamali, pre! Usag ka lang yan, ang layo nung isa, tol! Usag ka lang mo, pre! Okay, sige, diskarte, pre! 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 Usag ka layo, pre! Op! Kita, pre! GG's sa'yo! GG's, ha? GG's sa'yo! Dalawa na lang ulit, pre! Nice one! Good job! Hindi lang pang sports. Pang pamilya pa. Ayan! Hindi lang pang sports! Mamay gusto ko i-shoutout, pre! Shoutout kay Ma'am. Ayan, Sa shout- teacher. Yan! Shoutout! Kana to. Bilis, pre! Konti na lang, tol! Sureball. Sureball ba, tol. kumbaga? Patay kayo, sureball yan, pre! Alisin ko na yung harang, pre! Dito sila magkakatalo, pre! Eh, paliko, pre! Bawal lumabas sa brown, pre! Bawal lumabas sa brown! Pare, lumabas ka, pre! GG's na, pre! GG's na, pre! Panalo ka na! Nicole! Yeah! GG's, pre! Panalo si Cole, pre! Ang lupit! Pare, pacheck ako, pare. Tas, sabihin mo sa akin, pre, kung na-receive mo na. PM mo ako dito, pare. Sige. Ano premyo? 500 pesos, tol. Pesos, tol. Saan ka pa? Receive, papi. Receive, pare. Yun! Thank you, tol, ha? Congrats! Thank you. Congrats, tol. Salamat. Thank Ang you, galing mo papi. mag-drive. GG's.